le suafa mamalu o le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Paia, fiafia ai e faatalofa ma faafeiloai atu i lenei ituaso, ia po o lenei foi itula paia o le Sapati, lea ua tatou aulia i le alofa ma le agalelei o lo tatou Tapaau i le lagi. Muamua lava ona ou faitauina o se mau mai le Afioga Paia a le Atua e tomua ai le faafeiloaiga i lenei afiafi paia o lona Sapati. Fai Salamo o Tavita fai mai ai ia, aua ne i ate i matou Ieova e, aua ne i ate i matou, a ia tuuina atu le viiga i lou suafa, ona o lou alofa ma lou faamaoni. E faapena le agaga o lenei afiafi, a o tatou ulufale mai i le Sapati paia o le Atua, tatou te manatu i le alofa ma le agalelei o le tatou Tama o le lagi e pei ona molimau ai le Pateriaka o Tavita i lenei afiafi. Aua e le o so tatou poto po o so tatou lelei ua afua ai ona tatou maua lenei aso, ae ona o le alofa ma le faamaoni o lo tatou Tama o i le lagi. Lea fai mai ai Tavita, aua la ne i ate i matou le viiga, a ia tuuina atu lava i le Atua, ona o lou alofa ma lou faamaoni. Faamaonia lea e pei ona fai mai ai le perofeta Ieremia i le tusi o Auega, i le alofa o le Atua ma lona faamaoni e fou mai lava i lea taeao ma lea taeao. Ua faapena le agaga faafetai ma le viiga e faafoi i lo tatou Tama, aua ana le seanoa le Atua na ia taitai mai lo outou soifua ma so matou ola, se manu tatou te le maua lenei Sapati lona tolu o lenei masina lona 11 o le tausaga 2020. Ia tumau atu pea la i le Atua lona lava viiga, aua o ia e tatau ma ono mea i ai le viiga. O ia foi o le Peresetene o le tatou galuega aoao i le lalolagi atoa, le o lo o fio i le lagi, ia faamanuina ma ia faaneeneeina pea o ia i mea uma tatou te faia. Avea ia lou leo o lenei afiafi, faafeiloai atu ai le nofo a tolu o le tatou Komiti Aoao, susuga i le Taitai Aoao Pastor Willie Papu, faletua ia Diana ma le nofo a alo, faapea foi le aao tusitusi o le tatou galuega Papali'i Pastor ia Feta Masipau, faletua ia Lasi ma le nofo a alo. Faapea foi le teu oloa o le tatou galuega ui Tualagi Pastor Ata Tanuasa, faletua ia Ave ma le nofo a alo. O i latou ia o lo o tutū i matagi olo o le taitaiga o le tatou galuega, i le agaga fiafia ou te fiafia ai e faafeiloai ma faatalofa atu ia outou susuga ma nai outou aiga, faamalo le tautua i le Atua ma lona finagalo. A o tatou i ai lenei vaitau uiga ma le faigata o le soifuaga, a o lo o vaaia pea lo outou tulai mai i faiva ma tiute e faapei ona valaauina ai. Tainane le loaloa le aufaigaluega tofi a le Atua i le lalolagi atoa, susuga i taitai Matagaluega ma outou faletua ma nai outou aiga, faaunuua ma aumau i lea tafā ma lea tafā, ona o le Atua ma lona finagalo. Tainane le aufaigaluega paia i susuga i faafeagaiga, e o lo o taitaia Ekalesia i le atunuu ma le atunuu, faafeiloai atu i lenei itula o le Sapati paia o lo tatou Atua. Ia, le lauao sinasina o le tatou galuega, tatou matua matua o lo o tulivaeina le galuega, faafeiloai ma faatalofa atu. Mai ai mauga tetele seia paia mauga iti, ia i ai le faamanuiaga a le Atua ia te i tatou uma, a o tatou i ai i lenei Sapati e pei ona tatou i ai lenei afiafi, le sauniga faapitoa o le faafeiloaiga o le Sapati paia o lo tatou Atua. Ia agalelei mai le Atua lenei afiafi, a o le i feagai la i tatou ma le feau e faafeiloai ai le Sapati paia o le Atua, o le avanoa e tuuina atu i le aufaipese ua filifilia latou te lagiina le viiga faapitoa o le Atua. Le malologa paia. La ou faia le tatou tatalo. Lo matou Tama e o lo o afio i le lagi, oe lava o le Atua o ananafi o le aso e tumau e oo atu lava i le faavavau. E le suia foi lou alofa i lau fanau e oo lava i lou faamaoni, e tumau pea nei o le a oo atu lava i le faavavau. O matou faafetai ina ua mafai ona matou maua nei afiafi faapitoa o lou Sapati paia, e maofa o matou loto pe a toe tu ma manatu i lou aao na e taitai mai ai, ona le itiiti lea o la matou viiga ia te oe lo matou Matai. Matou ole faapitoa lenei afiafi, feau o le a matou faalogo i ai, Tama e faamolemole, natia le tagata faatauvaa, a ia fetalai lou Agaga, ina ia mafai ona manino ma malamalama o lau feau, e matou te faalogo ma faafofoga i ai o lau fanau, ina avea o se feau e toe faamalosia i matou, a o matou i ai i lau upu moni, i le taua ma le galuega ua e valaauina ai i matou. Faamanuia le faafofogaaga a ou tagata, faaaogaina le mea faigaluega faatauvaa, ia avea le Atua o se upega malosi ua lava ao, ina ia manino o lau feau i lenei afiafi. Ia viia oe Iesu e faavavau, e faavavau lava. Amene. O le sauniga lenei o le faafeiloaiga Sapati. E pei foi ona outou faafofoga i upu o le viiga sa lagiina, o lo o aumai ai le faamanatu o le malologa paia e tatau ona tatou tausi i ai. O le feau la o lenei afiafi, o le feau e toe faamanatu, e toe fafagu ia te i tatou le nuu o le Atua. Aua e ui lava ina ua tatou iloa le upu moni, ua tatou malamalama foi i le Sapati paia o le Atua. Peitai ane, e toatele tagata latou te le o iloa le taua o le Sapati o le Atua. O le mafuaaga lea ua ou filifili ai e toe aumai le feau, e le mo tagata latou te le iloa le Atua, ae mo oe mo au le tagata ua valaauina faapitoa e le Atua i lana talalelei ma lana upu moni, ina ia mautinoa e lava tapena ma saunia i tatou mo le aso e fio mai ai Iesu. Uso e, e le o le tatou iloa o le upu moni, e le o lou tausi i le Sapati na o le Sapati e te tausi ai, ae o le taua e le gata o lou tausisi ai, a o lou ola e te ola ai ma e soifua ai le soifuaga e manaomia i le tagata na te iloa le Atua. O le tusi o Isaia aumai ai le feau faapitoa i le afiafi nei i le mataupu e 56, a o lona fuaiupu e 2 e fia faaautu i ai mafaufauga lenei afiafi. Fai mai lona faitauina e faapea: Amuia le tagata na te faia lenei mea, ma le atalii o le tagata na te taofi mauina ai, o lo o tausi i le Sapati ia le solia, ma taofi i lona lima ia le faia se mea leaga. Ae silasila la i le fuaiupu muamua lea e fai mai ai le perofeta o Isaia, pe afai o ia te oe lau Tusi Paia, o lo o faapea ona fetalai mai o Ieova, ia outou tausia le faamasinoga, ma outou faia le amiotonu, auā ua latalata ona oo mai o lau faaolataga ma le faaaliga o le amiotonu mai ia te ia. E atagia i nei le faamatalaga a Isaia, e i ai se mea o lo o manaomia i le tagata na te iloa le Atua. Le fai mai ai, leaga ua latalata mai, ua latalata ona oo mai o le faaolataga ma le faalia o le amiotonu a le Atua. O lo o tatou faatali lea aso, fai mai faamatalaga a Paulo i le Ekalesia i Tesalonia, o lo o faatalia le aso e faalia ai le mea lilo o le pouliuli. A o i nei, fai mai Isaia, o lo o tatou faatali i le aso e faalia ai le amiotonu mai ia te ia. Ae sau le fuaiupu e 2, fai mai le faamatalaga Isaia, amuia le tagata na te faia lenei mea, ma le atalii o le tagata na te taofi mauina ai. Ua faaamuia nei le Atua i le tagata, toe fai mai ma le Atua e toe oo lava le faamanuiaga i le atalii. E leitioa fai mai le poto o Solomona i le Faataoto mataupu e 20 fuaiupu e 7, a savali i maletonu le ua amiotonu, e manuia lana fanau pe a mavae atu o ia. Ae leitioa fai mai Isaia, e le gata ina faamanuia i le tagata, ae oo lava i lona atalii. Lona uiga, e le gata ina faamanuia i matua, ae oo lava i fanau, e faamanuia i ai le Atua. Pe afai a, fai mai le faamatalaga Isaia, pe afai na te tausi ma taofi mau i ai. O le uiga la ma le feau ua aumai nei mo i tatou, leaga e toatele i latou ua iloa le Sapate o le Atua. Te fesili atu i ai, o le a le Ekalesia? Aso Fitu. Le a le lotu? Ekalesia Aso Fitu Samoa Tutoatasi. E tausia le Sapate o le Atua. A o le fesili, faamata o faamaoni le tagata o le Atua i le tausiga o le Sapate o le Atua? Aua o le Sapati e i ai ona tuaoi. Fai mai le Atua, o le goto o le la i le aso lona ono seia paia le goto o le la i le aso lona fitu, o le Sapati lea ia Ieova lo tatou Atua. Peitai ane, e toatele i latou e le mafai ona latou tausi i pito o le Sapati o le Atua. E faatoa iloa le Sapati i le ao ina ua malama le taeao, sauni sau le lotu i le falesa, faatoa iloa le Sapati. Ae a le po, o le isi tagata e faafeiloai ai le Sapati ma lavalava na faigaluega ai le vaiaso. E saua ma le ieie, tulou e le i taele, faafeiloai le Sapati o le Atua, faafeiloai uu ai le Sapati o le Atua. O le isi, o le ofu na ofu i le mea na alu ai, se faalavelave, po o ni mea fai e le nuu ma afioaga, e na ona sau ua ta le Sapati, faafeiloai loa le Sapati. Ae galo i le tagata o le Sapati, o le Sapati paia o le Atua, o le aso ua faatuina o le maa faamanatu o le foafoaga, ua avea ma fatu o le Tulafono, o le faailoga foi a le Atua mo oe mo au. Ae talofa i le aso, manatu nisi, o le iloa o le Sapati ma tausi Sapati ua lava lea. Peitai ane, o le feau o le afiafi nei o le a e manino ai, ae o le a fesoasoani mai le Tusi Paia i le faamatalaina o le taua o le Sapati o le Atua. Ona manao le faaautu le feau i le afiafi nei e faapea, o le faaamuia a le Atua i le tagata ma lona atalii e taofi mau ma tausi i lona Sapati. O le faaamuia a le Atua i le tagata ma lona atalii, se isi foi itu i le tamā ma lona atalii, ia po o matua ma fanau latou te taofi mau ma tausi le Sapati o le Atua. Pei lava ona ou fai atu, ua tatou iloa uma lava le Sapati o le Atua, aso lona fitu o le vaiaso, a o le faalavelave, e le o mafai e i tatou ona tausi i ai ma le faamaoni. Silasila foi, e i ai le tagata e alu le vaiaso o pisi fuafuaga ma mea fai, ae Sapati o le Atua, ae le sau e fesili atu pe aisea, mai le tutusa le malosi. Ae faafefea le vaiaso atoa le ola na aumai e le Atua e fai ai tiute ma feau, ae oo i le Sapati fai mai ua mai. Le Ekalesia pele a le Atua SISTEC, o le ala lea o le toe aumai e le Atua o le feau lenei afiafi e faamanatu ia te oe, e faamanatu ia te au, e faamanatu ia i tatou uma, leai, e le o lena e manaomia e le Atua, ae manaomia e le Atua o le tagata e mafai ona tausi ma taofi mau i le Sapati o le Atua. Ona i ai lea o le fesili e faapea, e faapefea ona iloa le tagata e taofi mau ma tausi le Sapati o le Atua? E faapefea? E iloa e lavalava? Leai. E iloa e lana tautala? Leai. Ae a, e i ai se mea e iloa ai le tagata na te taofi mau ma tausi i le Sapate o le Atua? E silasila i le tusi lea na faaaogaina nei ma le mau o lo o i ai, e lua vaega taua o lo o i ai e iloa ai le tagata. Vaega muamua la lea tatou faasolo i ai, o le tagata o lo o tausi i le Sapati ia le solia. O le tagata o lo o tausi i le Sapati ia le solia. Mai ai le goto le la seia paia le goto le la o le aso lona fitu, e na te tausi i ai. E le gata na faafeiloai e pei foi lenei afiafi, ae toe faamavae lelei le Sapate o le Atua. Tele tagata e o i le lotu, tuua mai le lotu, na ona tuua mai lava tatala loa le ofu, tui foi ofu e masani ai le vaiaso. Nofonofo loa ma faatalitali taimi e faamavae ai le Sapate. Peitai, fai mai le faamatalaga a Isaia, o le tagata e iloa le Atua, na te tausia le Sapati ia le solia. Fai mai le faamatalaga a Esikiele o le mau e masani ai lau faitau ma le tatou faafofoga, ia outou faapaiaina foi o'u Sapati e fai foi ia ma faailoga ia te a'u ma outou, ia iloa ai e outou o a'u lava o Ieova lo outou Atua. Le Ekalesia pele, o le tausiga o le Sapati, tatou te faapaia i le tausiga o le Sapati. Faafefea ona faapaia? Faapaiaina o tatou tagata mo le Atua. E le faapea e paia le ao ae le paia le po. Uso e, i lenei afiafi, o le Sapati o le Atua e paia mai lava i le taimi e faafeiloai ai, seia oo i le taimi e faamavae atu ai. Aisea e taua ai na tatou faapaia? Fai mai faamatalaga a Esikielu, leaga o le faailoga i le va o i tatou ma le Atua. Fai mai la le faaiuga o le mau, e iloa ai e outou o a'u lava o Ieova lo outou Atua. Lona uiga, e ala ona le mafai ona tausi e le tagata le Sapati, e na te le i iloa le Atua. E ala foi ona afaafa le tausiga o le Sapati, ua iloa le upu moni, iloa le Sapati, ae le i iloa lelei le Atua. Lea la e ala ai ona fai mai Esikielu, ia outou faapaiaina. Manatua foi o le Sapati o le Atua o le aso. Afai la tou te manao e paia le aso o le Atua, e tatau ona faapaiaina muamua o tatou tagata e ala i le tausiga o le Sapati. Te manatua se tasi o ou o i Aukilani, tagata o le tagata Iutaia ina ua valaaulia e se tasi o uso, sau matou te faafeiloai Sapati. Susu mai lea o le uso lea Iutaia ma lona aiga. E oo lava i sipuni, o ipu, o mea uma e faaaoga e fai ai meaai, e fai le tatalo e faapaia ai. Fesili atu le tagata pe aisea, ae fai mai, o totonu o le nuu paia, o mea uma e faapaia ona e paia le Sapate o le Atua. O le ala la lea ua fai mai Esikielu, e tatau ona tatou faapaiaina. Te manatua foi le faamatalaga a Paulo i le Ekalesia i Tesalonia, muamua Tesalonia 4, lona fuaiupu e 3. O le finagalo foi lenei o le Atua ia faapaiaina outou. Muamua Tesalonia 5:23, o le mau e masani ai na e faafofoga i misiona, faapaiaina faapefea? Ia atoatoa ona faapaiaina outou e le Atua e ona le manuia. O a mea faapaia? O le tino, o le loto, atoa ma o tatou agaga. E faapena foi la le tausiga o le Sapate o le Atua. E te faapaia i ai i lona amataina, po atoa, o le ao atoa, seia oo ina e faamavae i ai. Aisea? Leaga o le aso e paia ia Ieova. Esoto mataupu e 31, fai mai faamatalaga a le Atua, le fuaiupu 15 ma 16, ia tausia e outou o'u Sapati. Aisea? E fai ma faailoga Sapati mo a outou tupulaga amuli, Ae le gata i lea, o le feagaiga e faavavau. Ua vaai la oe i ai i le taua o le tagata e tausi i le Sapate o le Atua, e faapaia i ai. O lona uiga, o lo tatou i ai i le upu moni ma lo tatou tausiaina o le Sapate o le Atua, aua lava e te faatalale pe te faapaole i ai. Aisea? Leaga e paia le Atua lea tatou te auauna i ai, tatou tausi mo tatou faapaia i ai. Fai mai lana faamatalaga Tusi Paia i nei, Isaia le 56 fuaiupu e 6 ma le 7, faamatalaga a le Atua, silasila, o i latou uma o e tausi i le Sapati, i Sapati ae le soli i ai, ma latou faataofi mau i lau feagaiga. Fai mai le faamatalaga a le Tusi Paia, Ou te aumaia i latou lava i lou mauga paia, ma au faafiafia ia te i latou i lou fale tatalo. O a latou taulaga mu ma a latou taulaga, e talia ia i lou fata faitaulaga. Auā e taua lou fale o le fale tatalo mo nuu uma. Ua vaai la oe i le taua i ai o le mea o le tagata e tausi i le Sapati ia le salia. A le fai mai perofeta o Isaia, ou te aumaia ia te i latou e ave i le mauga paia o le Atua. Mai le Atua seia ou faafiafiaina i latou i lou fale tatalo. Amuia le tagata na te tausi le Sapate o le Atua. Le itioa fai mai Isaia, amuia le tagata ma lona atalii. Aisea? A le fai mai le faamatalaga a le perofeta, o i latou uma o e tausi le Sapati ae le soli i ai. Tuuaia la Ierusalema ua uma ua tuanai, aumai ia mo i tatou le galuega aso 7 Samoa Tutoatasi i le lalolagi atoa, pe a oo na tatou tausi ma le faamaoni le Sapate o le Atua, fai mai le Atua, ou te aumaia foi ia te outou i lou mauga paia. Faafiafia ia te i tatou i lona fale tatalo. Leaga se mea manaia o le oo mai o lea aso, ae saili atu na talia e le Atua a tatou taulaga. Fai mai oo ai taulaga mu ma tatou taulaga, e talia ia i lona fale tatalo. Le Ekalesia a le Atua, mai ia i mauga tetele seia paia mauga iti, e manaomia e le Atua ni tagata o lo o tausi i le Sapati ia le solia. Toatele a tama mai sailigata o e faamaoni, sailigata o e faia le amiotonu. A o le tagata na te faia ia mea ma taofi mau ai, mai Tusi Paia amuia o ia. Aisea? Ua latalata mai ona oo mai le faaolataga ma le aso e faaalia ai le amiotonu a le Atua. Silasila i ai nei, vaega lona lua, faapefea ona iloa? Lua, e taofi i lona lima ia le faia se mea leaga. E atagia mai nei i le vaega muamua o le lauga, fai mai le faamatalaga a Isaia, o lo o tausi le Sapati ia le solia, ua tautala i le va o le tagata ma le Atua i le feagaiga lea na osia e le Atua, faamauina i le Sapati o le Atua. Ae oo mai nei, ua pai nei le feau a le Atua i le olaga e soifua ma ola ai le tagata na te tausia le Sapati o le Atua. E a? E taofi i lona lima ia le faia se mea leaga e tasi. Ona uiga, e matuā ola ma le faamaoni i luma o le Atua. Ia silasila le faamatalaga Tusi Paia nei. Fai mai le Salamo Tavita, amuia le tagata e le savali i le filifiliga a e amio leaga, e le tu foi o ia i le ala o e agasala. Lona uiga, e mafua ona e tu i le ala o e agasala, ua e le taofia lou lima e fai mea leaga. Faamata e a tatou le fanau o le Atua? E toafia nisi ua tā le Sapati, ae la e tau faavela le kuka. Toafia nisi ua tā le Sapati, a la e fealualuai solo. E le i uma ona fai ana galuega la e fai. A ua tā le Sapati. Na na oo ala ua iloa ua goto le la, na na lou mai ama ia na faigaluega ai, o le a tatou faafeiloai atu i le Sapati o le Atua. A lea fai mai ta Isaia, e taofi atu i lou lima i lou faia o se mea leaga. O lou faia o lea mea i luma o le Atua, ua e faia se mea leaga i le Atua. Aisea? O le Atua lea tatou te auauna i ai, o le Atua paia. E oo lava i lona Sapati, e paia. Fai mai loa lea o Tavita, amuia la le tagata e lē savali i le filifiliga a e amio leaga. Filifiliga a le tagata amio leaga, e lē kea i le Sapati o le Atua. E lē ano i ai. A sau foi i le lotu, na ona sau moe mai, a la e fai atu le lesona ma le lauga a le faifeau. Sau talanoa, talanoa, talanoa a, te au atu atu i luga alu. O le isi, e ua faaaoga le Sapati o le Atua e sau ma lana telefoni, e meli solo ai. Ia na ona fai mai le tagata na, tuu nā mea e leai sau mea sau e tā o tou o tatou eva. Tūtū malie i luga vai atu ua uma le tua. Aisea? Ua le mafai na taofi i lona lima i le fai o mea leaga. E le mea lea ua faaamuia ai Tavita i le tagata e lē savali i le filifiliga lea. A o e faafofoga mai i lenei afiafi, o le faamalosi o le feau a le Atua, taofi lou lima i ni mea ane ua e faia ai se mea leaga. E le gata o le Sapati o le Atua, a o le olaga lenei. Aua e toatele o e faamaoni tausiga o le Sapati, ae pau mai loa i le soifuaga e ola ai le vaiaso, o le matua leaga faia. Ua vaai ou mata i tagata e lotu aso fitu tausi Sapati o le Atua, ae na ona aso sa, ou te ofo faalogo, ou te palauvale. Amene. Ou te ofo faalogo atu i le o upu e tautala ai, e le ni upu e tautala ai se tagata o le upu moni. Ae a vaai i le Sapati e solo lotu, oh, pei se agelu. Ae fai mai le Atua i le afiafi nei, amuia le tagata e lē savali i le filifiliga a e amio leaga. Ae vaai la le fuaiupu lona ono, auā ua silafia e Ieova le ala o e amiotonu, ae fano lava le ala o e amio leaga. Aisea? Tagata e le mafai ona taofi lona lima. A o le tagata na te taofia lona lima i le pai atu i mea leaga, fai mai le faamatalaga a Tavita i Salamo lea 24, ua fesili ai, o ai e se alu ae i le mauga o Ieova? O ai se tumau i lona afioaga paia? Fai mai le tali a Tavita, o le ua i ai lima mamā ma le loto e mamā. O le ua le naunau lona loto i mea faatauvaa, ma ua le tautō faaoleole. O ai le tagata e alu i le mauga o le Atua? A lea fai mai Tavita, na o le ua mamā ona lima, na te le faia se mea leaga. Sapati, uluai aso e tau le isi aso Faraile, na te le faia se mea leaga. Na o mea lelei, mea lelei, mea lelei, na te faia. Aisea? Leaga e faamaoni i le tausiga o le Sapati o le Atua. Toatele i tatou, faatoa e iloa a le Atua ina ua oo le Sapati. A o le vaiaso, e fai lava le mea e te loto i ai. O le luiga o le feau mo le tatou le afiafi nei, taofi lou lima, aua e te faia se mea leaga. Aisea? Na o lea ua i ai lima mamā, le loto e mamā, o le ua le naunau le mea faatauvaa, ma ua le tautō faaoleole, pau lea o le tagata e faataga e le Atua e ulufale i lona mauga, e tumau foi i lona afioaga paia. Vaega lona lua o le feau, o le fesili mulimuli foi lea, o le a se faamatalaga a Iesu i le tagata e taofi mau ma tausia le Sapati paia o le Atua? E silasila, Isaia le 58 fuaiupu 14, o le mau e masani ai lau faitau, a ua aumai lenei afiafi, ina ia e silafia ma toe faamanatu ia te oe, leai e tele se mea tau ane ai le tausiga o le Sapati o le Atua. Fuaiupu 13, ou te iloa ua outou silafia uma. A o le fuaiupu 14, o lo o i ai le faamatalaga a Iesu, silasila, ona e fiafia lava lea, ona e fiafia lava lea ia Ieova. Ou te faatietie ane foi ia te oe i luga o mea maualuluga o le lalolagi. Ou te fafaga foi ia te oe i le tofi o Iakopo lou tamā, auā ua fetalai mai ai le fofoga o Ieova. O le upu lena a Iesu i le tagata na te taofi mau ma tausia le Sapati o le Atua. Ma ou te faatietie ia te oe i mea maualuluga o le lalolagi. O lona uiga, e faaeaea oe e le Atua, e siitia e le Atua. Aisea? Leaga e faamaoni i le tausiga o le Sapato o le Atua, le mau faailoga a le Atua na te silafia ai ona tagata. E le popole po o a upu ma tala a tagata, ae popole i lo la va ma le Atua. Aisea? Ua ia iloa, fai mai le Atua, afai e te le liliu ese lou vae i lou Sapati, afai e te liliu ese lou vae i lou Sapati, ae le faia lou lavaloto i lou Aso Sa, fai mai le faamatalaga a le Tusi Paia, ma e taua le Sapati o le aso fiafia, le aso ua sae ai Ieova ua mamalu, ma e faamamalu i ai, fai mai lea o le Atua, o lo o e le faia au lava amio, o lo o e le maua ai lou lava fiafia, ma e le tautala ai i au lava upu. Ona a lea, ona ou faatietie lea ia te oe. Ou te le iloa po o le a le umi talu ona e lotu. Ou te le iloa foi po ua e vaai manuia o le Atua. Ae ala le le vaai faamanuiaga a le Atua, e ala le le siitia oe e le Atua, te le o faamaoni i tausiga o le Sapati o le Atua. Ae afai e te faamaoni, fai le tofe i Iakopo mo oe. O ai na fai mai ai? Fetalai mai ai i le fofoga o Ieova. E silasila, fai mai le faamatalaga a Mose, tusi o Teutenome, e fai foi o Ieova ma ulu, ae le fai ma iu, e te aupito luga lava, ae e te lē laulalo, pe afai e te faalogo i poloaiga a Ieova lou Atua. Mai Mose, e te lē pito i lalo. Sister, e le tofia tatou e le Atua e fai ma iu. Tofi tatou e le Atua e fai ma ulu, pe a fai tatou te matuā faalogo i lona siufofoga. Sapati o le Atua e lē toe tau faailoa ia te oe. Atonu e manatu nisi ua fagogo tagiao i lau faafofoga, le tatalogo ma le faamanatu o le aufaigaluega, ae o le alofa o le Atua e toe aumai ai pea e faamanatu mo oe, leaga ua tatou i ai taimi faaiu o le soifuaga o lo o tatou i ai. Tatou te le iloa po o le a le umi o le taimi a le Atua o lo o totoe, ae lelei na oo mai o lo o e tausi ma e taofi mau i ai. Fai mai lona faamatalaga, a Iesu lava ia, le a tapuni le Tusi Paia, ae toe faaamuia Iesu mai, amuia i latou o e faia ana poloaiga, ina ia taga ia i latou le laau o le ola, ina ia latou ulu atu i le aai i ona faitotoa. Le Ekalesia Aso Fitu lenei afiafi, a o tatou i ai lenei Sapati ma tatou faafeiloai atu i ai, aua ne i galo ia te oe, fai mai Iesu, amuia i latou e faia ana poloaiga. O a poloaiga? Poloaiga 10 a le Atua e aofia ai ma le Sapati Aso Fitu o le Atua. Ma Iesu e faataga ia te i latou le laau o le ola. Le gata i lea, latou te ulu atu i le aai i ona faitotoa. Aisea? Sa e tausi ma le faamaoni poloaiga a le Atua e aofia ai ma lona Sapati Aso Fitu. Sapati lenei, ia avea o se Sapati o faamanuiaga. Avea le feau o lenei afiafi e toe faamanatu ia te oe ma au le tagata ua leva na lotu, feoloolo na e lotu, faatoa lotu, e fou le lotu. O le feau ma le upu a le Atua mo i tatou uma, faamanatu, aua ne i ai se faafesiligia i le taeao afio mai Iesu, ona ua e le faamaoni i le tausiga o le Sapati o le Atua. Fai mai lea o le autu o le feau, o le faaamuia a le Atua i le tagata ma lona atalii e taofi mau ma tausi i lona Sapati. Ma le tatalo i le Atua, ia aua ne i ai se ao e punou ifo i totonu ma galue le galuega Aso Fitu Samoa Toatasi i le lalolagi, e na te misia le aso e afio mai Iesu, ona ua le faamaoni, a ua uma ona fai mai Iesu e faaamuia i le tagata ma lona atalii e taofi mau ma tausi i lona Sapati paia. Faamanuia mai le Atua ona o Iesu. Amene. Lo matou Tama e o lo o afio i le lagi, ua iu lau feau na e aumaia, ona faafetai lea o matou loto ia te oe. Aua e ui lava ina ua matou iloa ma malamalama i lau upu moni, E oo lava i lou Sapati paia, peitai, e toatele lau fanau e le o mafai ona tausi i le atoatoa e tausia ai. Ae faafetai lau afio ma le feau ua e toe aumai e te faamanatu mai, afai e fai e le tagata, e le gata ia te ia manuia, ae tuufaasolo i lana fanau. Manuia lea o latou olaga, a o tutupu ma agai mai i totonu o le upu moni a lau afio. Talo le Tama e se i ai lou agalelei, faafofogaaga a ou tagata, nei itula o lou Sapati paia, faamanuia lau afio, agalelei atu si o matou Taitai Aoao, le gata i lea o le au tusitusi ma le teuoloa o lenei galuega. Faapea lau aufaigaluega totofi i itu e fia o lenei lalolagi, ia matou maua faatasi se Sapati fiafia ma se Sapati manuia e ala i lou mafuta ma lou faatasi mai. Agalelei foi so o se Samoa e le talitonu lenei talitonuga o lo o maua le avanoa e maimoa i luga o nei sauniga, ia aoga au feau taumolimoli i lea Sapati ma lea Sapati a lau aufaigaluega, e mafai ona liua ma feliuaina ai o latou loto ina ia foi mai ia te oe, a o matou maua le avanoa. Faamanuia mai oe lenei ituaso o lou Sapati paia, faamagalo so matou faaletonu Iesu, ona o lou suafa ua ole ma ua matou tatalo atu ai.